Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Jirpo bang nerkep langroi along kejui dam pen inut apran kedam. Nijang Karbi Anglong keparlo Jirikindeng Police Station angkang Kopili alangroi karchak-u adim along jirpo bang nerkep langroi along kejui dam pen inut apran kedam. Jangmipo achiklo niphai 2 ningkan 2025 arni anerlo porphai 12 apor malom Kopili alangroi along karchak-u adim along jirpo bang nerkep kejui dam pen inut abang phang-ok ong pu ajoine lang kachinglu dam pen inut apran kedam. Apran kedamjui abang amen Anis Chetri, arta ningkan 17, HS first year si charlibom. Lapen apo amen Porsuram Chetri, arong Dikhelem. Porphai 2 pen lang kejang non anta abang arpum longponpelang. SDRF, NDRF atum vanglo seta kangtingkuk ajok ripon longledetlo. Pherangke atum karju ahut kaningjepon api apo aphan kachethan tekang ke kejui damji pusi chethan tekang pusi ningjepon. Seta koson pen lone karchak pu adim ledam rok lone. Nonke api apo donrap atum kesung pen manghu phronglo. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. ল'ৰাটো আহিছিল এনে। মা দেউতাক কৈ আহিছে সিহঁতে, আমি ফুৰিবলৈ যাওঁ বুলি। তেতিয়া দেউতাক বোলে কৈছে, "তহঁতে ক'ত যাবা?" তেতিয়া ক'লে, "এনে ফুৰিবলৈ যাওঁ।" মানে ফাৰ্ষ্টটো ইয়াত আহিম বুলি কোৱা নাই সিহঁতেও। এতিয়া ফুৰিবলৈ যাম বুলি ক'লে সিহঁতে। দেউতাকক কৈ আহিলে সিহঁতে। অহাৰ পিছত এই ছয়জন ল'ৰা আৰু সিহঁতৰ লগত লেডিজ আছিল বোলে দুইজন তিনিজন। লেডিজো আহিছিল, লেডিজবিলাক ইয়াত বহিছিল। তেতিয়া ল'ৰাটো গৰমত আহি মাত্ৰ কিবা খাবলৈ কিবা কিবি বস্তু আনিছিল। খোৱাটো বস্তু খোৱা নাই সিহঁতে। চিপছ চিপছ কিবা আনিছিল। তেতিয়া চিপছ ৰাখি সিহঁতে অলপ কিবা গৰমত সিহঁতে গা ধুবলৈ গ'ল। গা ধুবলৈ যাওঁতে এই যোনটো পানীত পৰিল ল'ৰাটো, ল'ৰাটো আগত সোমালেহি। তেতিয়া সোমোৱাৰ পিছত সেইটো গ'ল। তেতিয়া আকৌ নেক্সট এই ল'ৰাটো আছিল। তেতিয়া সিও একেলগে আছিল ল'ৰাটো। তেতিয়া সি ল'ৰাটো ডুবি গ'ল আৰু তেখেতেও ধৰিব যাওঁতে অলপতো সিহঁতে ধৰিব পালে, অলপ আগতলৈকে আনিছে বোলে সি। আকৌ সি নাৰ্ভাছ ল'ৰাটো, তেতিয়া আকৌ সি পিছলি আকৌ গ'ল তলত। ইমানেই জানো আৰু। কি নাম যিজন পানীত ডুবাত হৈ থাকিছিল? ল'ৰাটো কেনে? অনিশ। অনিশ। বয়স কিমান মান হ'ব? বয়স আপোনাৰ 17, 17। কিমান শ্ৰেণীটোত আছে তেখেতে? এইটো higher secondary. Higher secondary. Higher secondary first year. তেখেতৰ দেউতাৰ নাম চিনি পায়? দেউতা আছে ৰামু হয় না? পৰশুৰাম দেউতাৰ নাম। দেউতাও আছে, লগত আছে দেউতাও। तो उधर से वो लोग उधर ही लेट आ गए, हम लोग पास ही आ गए। वो लोग को वेट किया ना हम लोग, तो इधर में बैठ रहा था हम लोग। तो वो जो भाई वो डूबा है ना उधर में, वो उधर से कपड़ा खोल के आ गया उधर में। तो भाई तैरना नहीं आता है तो मत जाओ बोला, भैया हमको आता है बोला वो। तो ये भाई भी उधर ही बैठ रहा था वो पत्थर के ऊपर में। तो वो भी पत्थर के ऊपर में बैठने के लिए गया, तो थोड़ा वो पत्थर को छोड़ दिया ना वो, तो उसका थोड़ा बैलेंस में क्या हो गया, उधर बिगड़ गया, तो वो बचाने के लिए ये चला गया था। और दो तीन बार वो up down up down किया सब। तो ये बचाने के लिए गया, तो जा जाके उधर में तैर तैर के चला गया। तो उसको बचाने तो नहीं सका, ये जेने तेने वो निकाल के आ गया उधर में। उधर में निकाल के ये बेहोश जैसा हो गया था, तो उसको पेट में पूरा पुश मार के उसका पानी वाटर सब निकाल दिया उसका मुंह से। वो वोमिटिंग किया ना, उनका जैसा भी थोड़ा थोड़ा निकल जाता है। तो वो जगह কেইটা বজাত ঘটনা? 12:30 से। তোমালোকে ক'ৰ পৰা আহিছে? হাবিপুৰ ডিক্লেম। হাবিপুৰ ডিক্লেম। তুমি কিমান শ্ৰেণীত আছা এতিয়া? মই? মই ডিগ্ৰী। ডিগ্ৰী। আৰু যিজন মৰিছে সেইজন? গোটেইটো ক্লাছমেট নেকি? এইটো ছেকেণ্ড ইয়াৰ না? Second year exam দিছে এইটো। APHLC Central Committee Women Wings abitung Duarbagori Dathora PS keparlo Sar Terang amekar Samson Terang ahem kahumridam. Jangmipo chiklo niphai 2 arni APHLC Central Committee Women Wings abitung do-an chingrumsi Duarbagori constituency keparlo Dathora PS keparlo Sar Terang arong amekar Samson Terang ahem kahumridam. Kahumridam athepi aphuthak APHLC Central Committee Women Wings kongchunbangpi Kaku Rongpipi pen kethanpon alamthe lapuson helo. Akehai Samson Terang APHLC asong kekroi arat atum an aphan social media along pen ning kapathe alam rat aphan kethan lapen ahokpet pen arjap thipsi ahokpet APHLC amaiphu J.I. Kathar IAS retired kethanpon Sixth Schedule alam aphuthak lapen Autonomous State aphuthak lapuson ni rat amang kaheman alam chunvek nangji pu nang-arjap pidun thip pen kaike amat social media achatai along pen kacherapdunver aphuthaksi pini APHLC Central Committee Women Wings abitung atum akehai Samson Terang ahem an chetong tekangsi natnat APHLC asong kapangtang muchotji lapen ning chepathe seroiji aphan jaimek dengponsi chingki chethan chimum seroi pensi kachetong kachingrum amei pijutpon. Tangte APHLC Central Committee Women Wings abitung pen pherangke athengno kaningjepon alam lapen akehai Samson Terang pen APHLC Central Committee Women Wings abitung atum aphan pherangke athengno pen kachoropon alamthe anason angton pen arjupon-ik sinang. Duarbagori pen nangkelo birta, Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Nanglitum APHLC J.I. Kathar aro Women Wing Central Committee atum ta nanglitum ladak Duarbagori havar along nangkahumri, koson lo nanglitum ketheklong, lapen anparta me ladak Samson Terang ahem nangkepali long pen apot lapen an pen kachingki kachethan koson lo nang. Aphrangsi nanglitum media klembangphu atum aphan akero pilo. Nanglitum nelitum kevang pu birta kelong pen lapu-an nangkahumri apot neli ahin pen nanglitum aphan akero pilo. Nelitum dak Duarbagori constituency along kevang pen nelitum kethekdam long labangso alamthe si nangli ahin pen nangkarjupo si neli nangthanpo. Ilitum thekdam long ladak Dolamara ahavar along. Pini BJP atum pen kaningje ke Karbi Anglong ahavar ke chingthurlaplo pusi alanglitum pulo. 99% ke Karbi Anglong ke chingthurlo pusi alanglitum pen kejongdam do. Setame pini nelitum Dolamara town pen vangchot pen ke nelitum theklonglo tovar ave. Tovar ave lapen ke langroi, langjeng pusitame delong kave lapusonsi nelitum theklonglo. Nelitum methang agari kachevan setame lang nangpahat nang lapusonsi nelitum thekdamlo. Duphli lang nelitum haladak alang hedi, hongphli lang nelitum nangkehat nang. Ante non ningkreng apor ningkon lapu-an akesung do. Non ningkreng apor ningkon lang thepthe ponte barikha apor ke kopusonsi ladak arat atum kacheleng un ma pusi neli mo pen vangbom ahut setame neli munthi. Lasi nelitum ke noi phong vang por cholang. Ladak kedo arat atum ke pini aningkan ningkan si latum ke kachechak nanglo. Ante kopusi Karbi Anglong ke chingthurlo, Karbi Anglong ke melang chetanglaplo pu kopusi BJP asorkar atum pen labangso alamthe kaningje hai ma? Chetherak tha nanglitum. Lapen chetherak non. Lapen ke pini Karbi Anglong jongsi chingthurlo pu nangtum ningjeji pulotangte pini penap angbong pini ladak Dolamara ahavar pini ladak Sar Terang arong kevang atovar along abangke nanglitum pini penap angbong nangchebonai thek pulotangte nelitum tame Karbi Anglong chingthurlo pusi nelitum ahin pen tame jongponpo lapen puponpo. Lapen ke pini ladak aman kedo Sar Samson Terang ahem nelitum nangkahumri. Labangke kedamtang alangli YouTube channel pen alangli neliphan lapen nelitum central team atum aphan nangkachupha. Labangso ajoine si pini nelitum alangli hem nelitum nangkahumrilo. Alangli inut khei anokbepo lapen khei aphan mathathip lapen arjapthip abangphulo. Lason po, laso apotsi pini nelitum alangli pen kachetonglong lake nelitum ning arongpik lapen ning ingsampik lapen si lapusonsi alangli son thakthak Karbi Anglong along ake-ongpi pini rong atok ano, solangdo arat atum an setame APHLC aphan aning kachethe, itum aman kedo Sar J.I. Kathar kejapon aphan aning kachethe atum ke dopik. Lapen pini nelitum ladak kevang pen kopi apotsi nelitum akehai Sar Samson Terang pen setame nelitum kachetonglong ma pulotangte labangso credit neli kipi kangtung ke aman kedo Sar J.I. Kathar aphan henlo. Alangli kejapon mesen mepik pu ajoine pensi pini ketheklong Sar J.I. Kathar along aphi kedun pen, nelitum aphi kedun pen di, nelitum kedun pen alangli along aphi kedun pen itum dun nak ne. Aman pini nelitum longlo. Lapen ke alangli pen ajoksi pini aman kedo ba kehai Sir Samson Terang lapen neli sitame kachechini longlo. Lasi labangso credit abang ke nelitum aman kedo Sir J I Kathar aphansi neli pingtung. Lalo. Te mo pen itum alam on itum kachingki kachethan along kaningje pon. Alangli nangkephan aning nangkepathedun. Koloson angdeng an sinai itum aning kerun hup ahut, aning nangkepathedun klong. Penang itum ning kachethek klong ason kedo. Halabangso ahut menmen nelitum aning kerun ason dokoklo athe Rita Kramsapi alangli hat 2019 ahut pen APHLC along alangli arjap kluk abang philo. Setame alangli kopi koson pen lone nang-o tekang bo ason dokoklo. Athe nelitum women atum aphan nangkejapon abang ke alangli ke arjap kluk abang philo. Laso ajoine pusi nelitum aning kerun dolo. Laso ning kerun un ahut si puthot Central Committee pen pini neliphan nang select thulo. Lapuson nangke select un ahut neli sitame kethek-o lapu kali setame alangli pen pini neliphan lapen rat aphan aning kapathe thu abang ke Rita Kramsapi ke non ke dam-etlo. Rita apot non ke Rita nangnelo pu alangli kaningje do. Non ilitum along nangkarjapik neliphan amen pusi kakurong pipi alangli women atum aphan non nangjapi pamepo lapen alangli nang-arjapi thippo pu. Pini alangli labangso alamthe kaningje pen masi neli sitame neli ning thelo lapen rat det do-an pini Karbi Anglong solangdo rat atum an sitame aning kethe abang ke dolo. Lapen neli labangso through nanglitum media pen neli lamthe mane nanglitum aphan nangchechak dunlo lapen Karbi Anglong arat atum aphan sitame neli chechaklo. Pini neli chethe dotik an, lapen neli klem untik an abang ke aman kedo Sir J I Kathar nangkejapon alongsi neli arjap thipji. Lapen kedamtang Rita Kramsapi ason kalisi non iphrang kevangji abang ke ansose APHLC asong aphan kepangtangji aphansi neli kengkam chijorpo. Nalo. Pini ladak APHLC J I Kathar aro Women Wing atum pen ladak Samson Terang ahem nangkehumri aphrang pini kan kopi athik nai nangkehumrilo. Nelitum pini ladak Duarbagori constituency Sir Terang arong, Dadhora PS, Samson sir ahem, Samson Terang ahem nelitum nangkehumri atheke lalo. Alangli media along lam kaningje. Mane ining ingsampik lapen karju pen, mane ansose ili sitame chesong chesong dunbomlo sitame alangli lamthe karju pen ilitum sitame ansose ako kachesong along klam ansose pale dun ingtungduk lapusonsi do. Lasi alangliphan ining kangsam pen ajok neli methang jongjong neli abang ke Central Committee Peren Budi Vice President lo. Lapen laso pen ajok sitame neli pini ladak anang pale dun ke alangliphan ning kangsam thepik. Alangli inut khei asong japo pu matha pensi neli an okreng nongbong sitame neli nangkachetongdun, ne okreng nopik an sitame neli alangliphan ning kangsam pen nangkachetongdun. Lasi ilitum kedo-an dak Duarbagori constituency sitame ansose so-arlo atum sitame nang-arjapdun thip, ansose non ephrang kevangji sitame lapuson arjap thip nang. Lapen alangli laso asong aphan pilo Jem Hanse, BJP NGO pusi ne puji, APHLC ta kali lake madu ta chini hur mati di. Alanglitum puthot keseng pen Rita Kramsapi kopi alangli kamatha pen kopi aning kangsam pen tong alangli asong along kedunjuilo ne, labang ke madu ta chinine, manghu pronglo. Sita nelitum ke ingtangkring pensi do, lapen puthot alangliphan Rita Kramsapi le damjui sitame netum along songjapi do, nokbepi do pu nelitum kenining kachetheklong dosi alangliphan puthot Rita Kramsapi adim along lake alangliphan parjapponlo. Lasi ansose non nelitum ephrang ke la ansose kachesongji aphan nelitum J I Kathar sir arong karjapdun thipji anuttin asang marli sitame anuttin ta ining do. Lasi pini nelitum lapu-an kevang ke alangliphan ning kangsam thepik ajok. Lasi neli pu-an pensi nangthan un-ik cholo. Okreng nus i. Neli men ke Risika Milikpi, neli Central Committee Peren Budi Vice President lo. Pini nangliphan karju kangtung abang ke lalo. APHLC J I Kathar aro atum pen Women Wing Central Committee atum pen nangli hem nangkehumri apot nangli pu-an. Ning kangsam ke pu un-edetlo. Atheke pilo ma, arni kong ako pen ta lapuson son a political nangkeja atum arbung arphe nangkehumri thor thang kalidet. Neli thang ason avepin ahem alangli lam mithe karju kangtung lapen lam mithe kachechoi along pen ajok alangtum ning kangsam asonsi neli along nangkehumrilo. Lasi alanglitum nangkehumri matha dam pote ning dun nojin, neli along ason son kevang ke alangtum abangphu atum loss pik. Athe kopiloma amethang gari bhara ko-an one kehelo pen kevang seta neli thangta kalidet ahem nangkehumri lake neli kero anpar kero ke neli choro thekthelo. Lasi jasemet neli labangso J I Kathar sir along kahumri kahumpat dun, kopi apotsi kahumri kahumpat dam ma, labangso alam aputhak neli asap un-ningje pon thuji nanglitum media athengno. Lasi neli kamatha dam ning ketheklong alam ke lahelo. Monit atum amek kethe lapen kecho kaboho lapen rat akhi kecho aning kehang lapen rat aphan kachongthui kachomosoi, lapuson aning kehang abangphu ke piloma alangli rat aphan kepachorai amo chington thekthe. Lasi la langdam pulo tangte latum ke amek kethe alam chot apot, amek kethe apleng pletik ke latum ke lapusi dopo. Bonseta itum asar J I Kathar ke lahai akangchir, lahai akang-it rat atum along pen kechoji aphan kejunji aphan le alangli keklem kalidet apot alangli ke piloma alangli kaningje alam kadokave ta arju-ik longlo. Bhari bhari danger alam ta itum asar J I Kathar ningje mati di. Pirthe adang ron chithur phrup meme meme anta alangli ningje do. Kopi apotsi kaningjelo lake, alangli risim ke Sixth Schedule kitab along, Sixth Schedule atum tribal atum kelong nangji apaipu, kelong nangji aron ateng pen alangli kaningje apotsi, alangli risim abang ke mesen apotsi, labangso risim alongsi neli ta doji pusi ning chepethelo. Lasi non het dangdam nang, bang aphan ta jongdam-ik nangkok, bang ta ajat amei along le do sitame bang ta kejong, APHLC aphan ta nangjong jong do. Lasi jasemet non la Ambani alam aputhak Himanta Biswa Sarma ke dak Karbi Anglong arat atum aphan pachinine parjulongle pin ako pen bang lao pilo, media chepilo, labangso alam aputhak pen Tuliram Ronghang ta rat alangli rat anghoi along, piloma alangli ser kangni ya, kangtung rup anghoi kangni kangtung pen ajok alangli lamthe seta hilidunde si kachedon almu. Ili Karbi arat atum kopi koson ne pu alam nangchingvan chingsai pen si alangli thengdundetlo. Lapulo tangte alangli ta lam ithe bak itum, methang akhei atum pen kachelong kachechini ansi alangli dengdun nangji pulo ta alangli dengdundetlo. Lasi labangso alam aputhak along sitame non ta ahoklo, APHLC arat atum ke lahai kaphere katherik monit pudena monit tamdena pu mathathe si khei inte khei, longri inte longri, himena longri nangji, methang akhei reng nangji pu ajoine si nelitum ke ajat alam pusitame nelitum ke kepudun nangji angdenglo le pute nelitum ke ahoklo, jongdunlo, lapen peklardunlo, lahelo. Lasi pini neli nanglitum media kadokave ta doji pu ta chechinine, seta nanglitum ta nangkehumridun, nanglitum lahai lam ithe the nine karju pen neli ning aklong alam chethan long apot ta nanglitum aphan ta chorolo lapen pini pujo, pini atum bithe pen anta alangtum aphan kadokave rat neli hem arbung arphe pini labangso ne nangkehumridun atum aphan ta neli ning aklong pen chorolo. Ante nangli amei along kaningje dam do. Seta kam sapion si non chiklo jon jon angbong vang pulo tangte, receipt po jongsi vangve pulo, jongsi vangve ake an kitin vang pulo tangte, seta kam sapion si ne APHLC along chevangthu pite nangli dodedetji alam the. Neli ke alangli piloma kechotang, pilo ke cholongtang atharve athe. Alangli aning aklong pen kevang kali, piloma aning kangsam pen kevang kali le pute nangkarcharvoji, lapen nangkephangno thuji angkung si alangli dokokpo. Sitame neli ne APHLC along dode pu abang kali. APHLC along kedo abang ke neli pata phahini dakpo. Neli social media ta damde lapen neli lahai non ason thak lapu-an neli kachepedukji aphan ingtungte athe alangli nelitum aphan nangphangno leji. Nelitum ke bang pu, lang ejang abang ke langbung alang le theklok ta phereduk. Sodak thaksi neli ke Rita Kramsapi vanglo pulo tangte neli ke ning arlo ke mathanek mathanok nangkokji. Athe neliphan mekkri ne pabutang lapen rat aphan ta mekkri pabutang. Labangso alam angkung pensi neli jongdamlo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.